Ааигәа идырым рнапала Аҟәа ашьхаҿы Аԥсны ауаажәларратә усзуҩцәеи ашәҟәыҩҩцәеи рпантеон аҟны Аслан Оҭырба, уи иԥшәма Татиана Канџьариаԥҳа, Григори Ԥлиа, Ҭемыр Қьецба рҳаҭгәынқәа ирхагылаз аџьазтә баҟақәа ааха ӷәӷәа рыҭан. Хьымӡӷыс иҟамҵакәа ирӷьычыз аџьазтә хаҿсахьақәагьы ыҟоуп. Иазгәаҭатәуп арҭ аскульптуратә усумҭақәа Марина Ешԥҳа леиԥш иҟоу еицырдыруа аҟазацәа рнапы ишыҵыҵыз. Ари аус ҳтәылаҿы ауаажәларра рганахьала акыр иақәыӡбеит. Ацәгьоуцәа рахьырхәразы аус аусӡбарҭа иаҭан. Уи инацҵаны Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны аҵарауаа раԥшьгарала аилатәара мҩаԥган. Ԥсыуала ицәажәо аԥеиԥш иазхәыцны аҭаацәа рҟын иеибааӡаз иҟаиҵеит ҳәа сгәы иаанагом уҩыза ахәымгара. Апантеон аҿы ҳауаажәлар хаҭарнакцәа, зџьабаа, зылша, зҳәынҭқарра аргылараҿы зхы иамеигӡаӡакәа аус зуаз анышә иахьамадоу. Хәымгарала иазнеит. Апантеон ахаҭа ажәа абырзен ажәоуп иаанагоит, еиҭоугозар аныха. Анцәақәа рныха ҳәа. Анцәақәа реиԥш ицқьоу, зхы, зыԥсы иазымхәыцӡакәа зыжәлар ирызхәыцны аџьабаа збаз, убраҟа ашәҟәыҩҩцәа, убраҟа асахьаҭыхыҩцәа, убраҟа еиҳа иналукааша уԥхамшьаӡакәа абри аԥсуа ҳәынҭқарра аргылараҿ дазааԥсеит ҳәа ззуҳәаша анагақәа зегьы рызқәа ҭыԥ ыҟоуп. Иашаҵәҟьаны уазхәыцуазар, иԥшьоу ҭыԥуп. Аԥсуаа убыс рҳәон, аиӷара иахьыҟаз, аҟәыш иажәа иахьнылнамтәоз, анышәынҭра иаҭаауан, анышәынҭра иаҭатәон. Сара шәыԥсы сиеиԥшуп, шәыԥсы иаҟара аҟынӡа схы ласырҟәит, ламыс шәымазар, исанажәижь ҳәа аанагон. Аха анышәынҭра аҟынтәи акгьы ргаӡомызт, анышәынҭра аҟынтәи ишаҟаразаалак кьыск инрыжьуан аҟароуп, аԥсуаа ирҳәоит, аҷан-ҷанҳәара ицоит ҳәа. Анышәынҭра аҟынтәи акы угар, уи ахаан азыҳәа ус ицаӡом. Арыцҳара ннажьуеит, агәырҩа ннажьуеит. Аныха аҟынтәи акы згаз, уи аныха ишьҭазаауеит, ихала иакәӡам, абиԥарала. Анышәынҭра унацәа ақәымкын рҳәон. Анышәынҭра аҟын агага ҳбеит ҳәа рҳәон, ахәыҷқәа аладыршәон уахь неишьа ҟамларц азыҳәа. Аԥсы иамбо агьыҟам рҳәеит. Убри акәхап изырҳәо, уара аҵаҳәарҭа уҟоуп, сара амцҳәарҭа сыҟоуп ҳәа. Аҵаҳәарҭа уаҳа еилагарак ахьыҟам зажәа аҭыԥ иқәу. Ииҳәаз иҳәеит, аныха чаԥа даҩызоуп ҳәа ззырҳәоз ауаа цқьақәа анышә иахьамадоу. Иахьа ҳара ҳзеизаз, ҳзеиқәшәаз аԥсҭазаараҿы иҟамло агьыҟам, аха ари аҩызаҵәҟьа арыцҳара, ари аҩызаҵәҟьа ахҭыс аӡәгьы дақәгәыӷӡомызт. Жәажәала зегьы ана-ара ахьаа еибырымҳәоз изгаз иҵәахны имазар ҟалап. Ма ихыҵәҵәаны ус ари алом еиԥш иаҳҳәап, иарҭоит 500 мааҭ ма 1000 мааҭ инаҭоит. Гәырк ахә акәхап. Иашьҭоуп иахьагьы сара иахьынӡаздыруа. Иашьҭоуп, уи дара рус дара иҟарҵап, ус еиԥш инрыжьӡом. Ну, исыздырам абри аихаҷамаҷа ахьрыдыркыло, уагь инеит рҳәеит, ана инеит рҳәеит, аха ишәаны уи цәырымгозар ҟалап. Ма зынӡаск иԥхасҭартәуеит, ирықәԥымҽырц азыҳәа, аха доуҳала ирықәԥҽуеит. Апантеон аартын 1160 шықәсазы. Араҟа анышә иамадоуп Аԥсны иналукааша аҳәынҭқарра ахьӡ ҭызгаз, аизҳазыӷьара иазааԥсоз ауаа. Изныкымкәа иазааҭгылахьеит уи аханатә ахылаԥшра ҷыда амамзаара, аха илҵшәаданы уи аҭыԥ гәыгәҭажьны иаанхоит. Иахьа уажәраанӡа апантеон аҟны ижу рҭаацәа рыда азхьаԥшра азҭо маҷҩуп. Зны-зынла Аҟәа ахадареи астудентцәеи аҵаҩцәеи рхатә аԥшьгарала арыцқьаратә усурақәа мҩаԥыргоит. 1998 шықәса рзы раахыс апантеон аркуп ҳәа иԥхьаӡоуп, избанзар аҭыԥ ыҟаӡам. Зынӡа анышә иамадоуп 52-ҩык. Ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, аҟазара усзуҩцәа, артистцәа, аҳәынҭқарратә усзуҩцәа, иҟоуп ара абольшевикцәагьы, ажәакала, еиуеиԥшым Аԥсны еицырдыруа, зыхьӡ рдыруа ауаа иахьа уажәраанӡа. Аха абраҟа имҳәакәа иузныжьӡом, Аԥсны аибашьра анцоз аамҭазы, насгьы уи ашьҭахьгьы шықәсык, ҩышықәса, еиҳарак аибашьра анцоз аамҭазоуп, жәҩык анышә иамардеит абраҟа, нас, уаҟа иҟоуп аибашьра аветеранцәа аӡәык-ҩыџьак, иара ус ааигәа-сыгәа инхоз ақалақь ауааԥсыра. Абас иҟоуп. Аха урҭ реиҳарак ганкахьы иамоуп. 33-ҩык ашәҟәыҩҩцәа анышә иамадоуп. Сара ус сгәы исыҵанаҳәон, мышкымзар мышкы иҽеим ак ҟалар ауеит ҳәа. Избан акәзар, убригьы изыхҟьо, нас иҳамҳәар амуазар акәхап шьҭа, уи зегьы изыхәҭоу ҳәа иҟоу, изыхәҭаны изыԥхьаӡо, зегь неиуеит, иааиуеит, иахылаԥшуеит, аха ҳара ҳахьахәаԥшуала, џьара ҷыдала усбарҭак ахылаԥшра анапы ианымкәа, шәҟәыла ишьақәырӷәӷәаны, ишьҭыхны, азҵаара мыӡбыкәа, иахьа ҳшеизаз еиԥш, иагараан ҳаизаларгьы, акгьы алҵӡом. 1998 шықәса маи мзазы, убра ашьхаратәи апантеон аҿы иԥсы бҩамаҳдеит ҳашәҟәыҩҩцәа иреиӷьу руаӡәк, Алықьса Џьениа. Иуацәа, иҭынхацәа изыркыз ихаҳә баҟа ианырҵеит ашәҟәыҩҩы иажәа кьаҿк. Аҵла иҿшәаз абӷьыцгьы иара изыҿшәаз аҵла агәхьаа аанагоит. Ари нырцәгьы-аарцәгьы ҳаимадара иазкуп. Арҭ ажәақәа срыԥхьеижьҭеи 15-ҟа шықәса шыҵуагьы, сгәалашәараҿы абас иалымҵуа иаанхеит. Ауаҩы идамра алакьысра, ишакәым азныҟәара ауаҩытәыҩса аҵанӡа длазырҟәуа, ицәа ԥызҽуа акакәны иаанхон иахьагьы уаҵәгьы. Аҩыра ԥшьаҿ ажәытәуаа иҳәаақәырҵахьоу жәа-уасиаҭк, 10 заповедей ҳәа изҿу аҟны, аабатәи аҭыԥ аҟны ирбоуп, умӷьычны. Ауаатәыҩса ари гәныркылт, иазхьаԥшит, аха анагӡара рцәуадаҩхеит. Ҳарҭ аԥсуаагьы убрахь ҳналаҵаны. Аԥсны амассаинформациатә хархәагақәа изныкымкәа апантеон аҭагылазаашьа, уи аҵакы иазааҭгылахьеит, аха азҵаара аӡбара, азхьаԥшра аиуамызт. Раԥхьаӡа иргыланы азин сышәҭ Аԥсны ауаҩытәыҩсак иаҳасабала, журналистк иаҳасабала, Аслан Ҭамшьыгә-иԥа Оҭырба иҭаацәа шәҿаԥхьа аҭамзаара ашьҭаҵара. Иҭамыз, ҳаргьы журналистк иаҳасабала есуха аефир аҿы иаҳшьҭлар акәын. Раԥхьаӡа акәны 10 шықәса рзы ҳара ҳтелехәаԥшраҿы иаҳшьҭыз арепортаж апантеон зеиԥшроу аҭагылазаашьазы. Даҽазныкгьы аҭамзаара шьҭасҵоит, убра аԥсадгьыл иазааԥсаны, абарҭ иаԥсоуп, рыхьӡ зыргатәуп, анаҩс аҭоурых азыҳәа убра адгьыл иамардаз ауаа рҭаацәарақәа рҿаԥхьа абри аҭоурых, абарҭ рхаҭарақәа абас иахьа уажәраанӡа сара сҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқарра абас абри иахьазыҟоу азыҳәа. Сгәы иаанагоит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа, Аԥсны ажурналистцәа инарыдгыланы, шәаргьы абри аҭамзаара ажәларгьы абарҭ рҭаацәарақәа раԥхьа ишьҭашәҵароуп ҳәа. Избан акәзар, ари шәаргьы, ҳаргьы, ҳуаажәларагьы, анаука усзуҩцәагьы, Аԥсны аҵарадырратә академиагьы налаҵаны абарҭ зегьы ҳҭаԥхьақәа ракәын, ҳаиҳабыра идҳарҟаҵар акәын. Дара уи гәыла-ԥсыла рҭакԥхықәра рзеилымкаазар, ҳара идҳарҟаҵар акәын. Уажәшьҭа зегьы еицҳхароуп, иахьа убри аҭагылазаашьа ҳааины ҳаҟоуп. Ҳара ҳаԥсуа ԥсҭазаашьа зганкы иҟоуп, Аԥсны аиҳабыреи урҭ рыгәҭыхеи даҽа ганкаҿы иҟоуп. Абарҭ еиқәшәартә еиԥш аԥсҭазаараҿы иҟамлеит, избан сыздыруам. Но абри абжьы Қырҭтәыла ҳадызҭгьы ақырҭқәа ракәын изхараз. Урыстәыла акәызҭгьы Урыстәыла акәын изхараз. Ҳара знык ҳҩагылан аԥсуаа, уара абри ҳара ацәа ҳалҵны, ҳмилаҭ ҭоурых пату ақәҵаны, ахҭныҟәгареи аусуреи ҳанбалага ҳәа ҳазҵаара заҳамҭо сзеилкаауам сара. Миха Лакрба ишәҟәы «Аламыс» шаҟа ҳалацәажәахьоу шәазхәыц, убри ибаҟа иҭагылазаашьа. Абри иаанарԥшуеит аԥсуа кьыԥхь иагьыҟанаҵаргьы, уи иахаҵгыларц, ақәҿызҭырц зықәнагоу, иеиуеиԥшым аҩаӡараҿы аус зуа аиҳабыра, дара рыԥсҭазаараҿ иҟоуп, ҳара ҳтәы ҟаҳҵоит, дара ртәы ҟарҵо. Изаҳҭаху акьыԥхь, ажәлар рԥара рҳарџь ақәырӡны аус зауеи, асаркьал изасуеи, уи аӡәгьы дахамҵгылозар. Сара иахьынӡеилыскаауа, убысҟан ҳрепортаж ашьҭахь аҭҵаара мҩаԥысуан, акультура министр ракәу, ақалақь анапхгара акәу изтәыда абри аҭыԥ, ажәлар рҭоурых аҭыԥ. Иахьа уажәраанӡа иӡбаӡым, даҽазныкгьы иаанарԥшуеит, абри аҳәынҭқарратә мчрақәа абри аҭыԥ ишазыҟоу. Аҵыхәтәан 16 шықәса рзыҳәан Спутник аҿы икьыԥхьын анҵамҭа, «Цвет нации в колючках» ҳәа. Ну, абригь аӡәгьы икьымсӡеит. Нас 20 шықәса рзы ицәырҵит «Пантеон приводят в порядок». Абааԥсы рҳәеит, нас аҵыхәтәан иҟалаз жәбеит. Ҽазныкгьы еиҭасҳәоит, саҭамыз ус ахьысҳәо, аха ари ҳара, абри ҳҭоурыхи ҳжәытәи ҳҿатәи рхаҭареи ҳшазыҟоу иасаркьоуп аҭагылазаашьа иҟоу, иасаркьоуп иҟалаз ахҭысгьы. Ус иаартны иаҳҳәом акәымзар, аӡәи-аӡәи ҳаизыҟазаашьа убра ианыԥшуп. Аслан Ҭамшьыгә-иԥа иҭаацәара, даҽаӡәы иҭаацәара, Қьецбақәа, Лакрбақәа, урҭ ракәӡам ари зусу. Аҳәынҭқарра иаԥсоуп ҳәа иԥхьаӡаны, урҭ рыԥсыжра аҳәынҭқарратә ҭыԥ, ҭоурых ҭыԥны иалхны, анаҩс ари, ҳкультура ӡырзго иахәшҭаараны иҟалоит ҳәа иԥхьаӡаны иҳаӡбазар, ари аҳәынҭқарра иаӡбароуп. Аҳәаанырцә иҟоу аԥсуаа ари ажәабжь заҳаз рцәа иҭанарӡыӡеит. Ҳаԥсадгьыл аҿы иҟалалакгьы џьара аӡәы шәшьапы џьара икыдҟьама, егьима, убри асаркьал бжьеиԥш идуны убысоуп ишҳаҳауа Москва ҳахьыҟоу. Аума ҟалазшәа, ари рҽеишьа змам акы акәны, убыс иаҳбоит. Даара ҳгәы иалсит, уа ҳҩызцәа, ҳԥызцәа иҟақәоугьы убысоуп ишазныҟәаз, насгьы ҳара ҳаб убра джуп, убри аҟнытәгьы, иара ԥсуак иаҳасабалагьы, хымԥада, нас ари зҵакы еилызкаауа рахь ҳаҟоуп. Сара Аҟәа санҭалагьы аҩныҟа сымнеиӡеит, иара убри таксилоуп сшаауаз, убри такси сшақәтәаз, убра схалеит, иҟаҵәҟьоу збап ҳәа. Уи ҳаргьы ҳақәшәахьан, ҳара ҳҭаацәарагьы. Ҳаб инышәынҭра ԥырҽхьан, уи крааҵуеит, егьиуеит. Убри аҟнытә ари зынӡакҵәҟьа ҿыцбарахныгьы, аха иара иахьыҟарҵаз, ианыҟарҵаз аамҭа аҭагылазаашьа, хәыҷык, ҽакала иҟоуп, убри аҟнытә даҽа ныррак ҟанаҵеит. Ари убыс иҟалеит, ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳара аԥсуа интеллигенциа иаҳзыӷьашкны иҟоушәа. Избан акәзар, азҵаатәқәа, апроблемақәа убриаҟара еиқәылеит, абарҭ дара-дара зегьы еилаԥаҭаноуп ишыҟоу. Сгәи сылаӷырӡи еилаҵәоит. Ари даара ихьмыӡӷны, идамыӷны ҳауаажәлар рҿаԥхьа иҟалеит. Еиҳаракгьы абри зыхҟьаз ҳәа сара агәаанагара исымоу убри ауп, ахылаԥшдара. Шаҟа ҵуазеи абри аҭыԥ, иԥшьоу аҭыԥ, еиҭах исҳәахуеит, иԥшьоу аҭыԥ аҿы, абнара ахылиааны абри ас, иҟоижьҭеи иахылымԥшуа. Абриаҟара, ишԥасҳәари, аусурҭақәа иацҵаны ианыҟарҵо, иабахәа, амни иахылаԥшуаз аӡәык-ҩыџьак алхны, абиуџьет иҭартәаны иҟаҵазгьы иамазеи абри? Ҳабацәа, ҳабдуцәа ус рҳәон. Абааԥс, иҽеим ауаа рзыҳәа, абарҭ реиԥш иҟаз ауаа рзыҳәа. Абааԥс, шәеиҟәаҵ уи аԥсы дзырҳәо аӡә реиуоуп ҳәа. Аԥсы дзырҳәоз уи адамыӷ инызар еиԥш Абас дрыԥхьаӡон ҳа ҳауаажәлар. Иахьа ҳа ҳхы иаҭәаҳшьа ҳҟалеит. Ари еиҭах исҳәахуеит. Аҭакԥхықәра ҳазынтәык зегьы аԥсуаа ҳҿаԥхьа ишьҭоуп, избанзар, ҳауаажәлар аԥхьагылацәа абраҟа алитература иазкума, ауаажәларратә усуцәа роума, абраҟа анышә имадоуп. Абиԥарақәа реимадара, ҳаамҭазтәи аҿар рыхдырра дахцәажәеит аԥсуа шәҟәыҩҩы, адраматург Анзор Мықәба. Зыхпату ақәызҵо амилаҭ рзыҳәан иԥхашьароу аизара ҳамоуп. Абарҭ рыда аӡәы ихы иаҭәеишьомызт ҳәа ихәыцуаз џьоукы ациганцәа рҿы ицеит. Аҭак абас иҟарҵеит аамҭа анааи. Ҳара ациганцәа абри аҩыза амаџьанара ҳхы иаҭәаҳшьаӡом. Шәара шәыҩнуҵаҟа шәыԥшаа рҳәеит. Ҳахьынӡанеиз жәбоит. Иахьа уажәраанӡа аҷаԥшьаҩ дамаӡам. Заҟа штат ыҟа иара ус баша иҭацәны, уиаҟара сҳәар сҭахым. Хԥа-ԥшьба штат арыцқьарагьы будка хәҷык наргыланы, ауаҩы аҷаԥшьаҩ уаха дахьтәаша иаҳԥырхагада? Ҳара иҳазгәамҭаӡакәа ҳмораль акаҳара иаҿуп. Ҳааӡара амч цеит. Ҳнаҩс иҟои ҳара ҳабжьара абас иахьӡузеи, бжьҵәарак ҟалеит, абри ҳазгәаҭаӡом. Изҭахыда аҳәынҭқарра, иузҭода аҳәынҭқарра, убызшәа мап ацәукуазар, улеишәа мап ацәукзар, агьырҭ узлареиԥшым акы ыҟамзар, ашәҟәы иҩыр иаԥхьауа дыҟамзар? Ҳара уаҩы длаҳарҟәит аԥсуа ауаҩ ԥагьа, зхы ҳаракны изкыз. Уара усҭоуп уҳәар, уара са сышԥоубаз, иҳәон, ихы дазԥагьан. Абри ауаҩ убранӡа длаҳцеит. Акы имамкәа дҟаҵаны, нас аҳаиуан амаҵә арбаны аӡы ианырырго еиԥш, иаҳго. Иҭахуи абра аштатқәа? Ари мацараҿы иаагылаӡом, убысшәа избоит аамҭа ацашьала. Уаҵәы убыс ҳмыхьаат, анхацәа рҿынтәи, ақыҭауаа рҿынтәи, баба, ҳалақәа ҭаа Аҟәаҟа ҳаԥшуеит, ҳныҟәыжәгозар ҳәа, ҳаԥсцәаҵәҟьа шәзымбозар, иҵхны рыҩныҟақәа иаагоит рҳәо аҿынӡа инаҳамцаат. Анцәа ихаҭыԥан амал андыргылалак, даҽакала ҟалашьа рымаӡам. Аҟәрышьадагьы ԥсҭазаара ыҟам, аха аҟәрышь мацара анцәас иҟаҵаны, анцәа имҩа уаныҵны, анцәа имҩа ҳәа иалхаагь ыҟаӡам, анцәа имҩа ацқьароуп, ахпату ақәҵароуп, ауаҩытәыҩса ирыцҳашьароуп. Абарҭқәа зегьы мап ацәаҳкуа ҳалагеит, ас ҳара ҳазцаӡом. Акыр шықәса раԥхьа еиԥш апантеон ахылаԥшра аиуп ҳәа агәыӷра аадырԥшит аӡәырҩы ражәахәқәа рҿы. Уи адагьы, ҳтәыла аҭоурыхтә баҟақәа аныҳәатә мшқәа рыдагьы еснагь рҭагылазаашьа ишацклаԥштәу рҳәеит. Аибашьра анцоз раԥхьа изеихсоз ҳбаҟақәа ракәын. Ҳара ҳҭоурыхтә доуҳатә культура зегьы абарҭ ракәын изеихсоз. Уажәшьҭа ара ирҳәахьеит убригьы. Уажәшьҭа ҳарҭ ҳанеизынха, абарҭ ҳаиҷаҳаны, пату рықәҵаны, иҵегь еихаҳаны ҳахылаԥшырц азын ацымхәрас, ҳара ҳхаҭақәагьы абас ҳахьит. Ари хьымӡӷ дууп, ишәҳәахьеит. Абри Мушьни Итаиԥа иажәеинраала аҟны убыс цәаҳәак ыҟоуп. Абарҭ ҳхәыҷқәа Аҟәа агәаҿы ижуп. Раԥхьаӡа ианыҟарҵозгьы абри, абра дтәоуп Леонид Иван-иԥа, усҟан хабарда ибжьаз рҭыԥ убра иалхны ирыман. Ашьҭахь ари хьӡуп рҳәан, абас иалагеит. Усҟантәи ахадара, ақалақь ахадарагьы, саргьы хаҭалагьы, убри ахьыҟарҵоз исзгәамԥхаӡеит. Избан акәзар, убра ишуҭаху, абри аԥсы дузҵәыуаӡом, ишуҭаху уара уцәаныррақәа узаарԥшӡом, избан акәзар адәаҿоуп. Апантеонгьы зыҟарҵаз хахь абри аԥсы ҭынчхарц, иԥсы ҭынчхарц азоуп. Насгьы убри аҭыԥ, абри ахылаԥшра усҟан иаман, шәа ижәдыруеит, дара абарҭ аԥсыжырҭақәа Аҟәа иҟазгьы есымша ахылаԥшра аман, аха абра ацәаҳәаҿы иҟоуп, рыԥсы ҭынчӡам ҳәа. Ус ами, Мушьни Таиа-иԥа? Избан акәзар, нас уа ауаа иныҟәоит, ихәмаруеит, егьиуеит. Ганкахьала уахәаԥшуазар, дара зҭахаз аԥсҭазаара азоуп. Нас убри ҳаргьы хәыҷык ҳгәы ҳҟажоит убри ала, убри уахь иҟоуп. Аха сара сазааҭгылар сҭахуп, уагьы есымша ирыцқьаӡам. Ҳа ҳаннеиуа ҳаскьын ҳрыцқьоит, егьоит, ианыдрыцқьо абарҭ амшқәа, аиааира амш аума, егьырҭ амшқәа анааигәахалак, иццакы-ццакны арыцқьара иалагоит. Ари ииашаӡам. Ари ҩынтә-хынтә ҳаилацәажәахьеит анацәа рхеилак аҟны. Ари ахьымӡӷ иашаҵәҟьаны, уаҳа ахаан иҟамлааит ҳаԥсынра, ахьымӡӷқәа рацәаны иҟалахьеит, ҳара ҳҭыԥқәа атәым жәлақәа ишықәнагам ирызныҟәахьеит, аха ҳара ари азин ҳамаӡам. Аилатәара ахыркәшамҭаз аҵарауааи ауаажәларратә усзуҩцәеи иаздырхиаз атәыла ахада Аслан Бжьаниеи аԥыза-министр Александр Анқәаби рахь ааԥхьара рылаҳәан. Аринахысгьы ҳашәҟәыҩҩцәеи ҳауаажәларратә усзуҩцәеи рпантеон аҭагылазаашьа ас еиԥш рхылаԥшрада иаанымхарц азын, ихымԥадатәуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит Аԥсны аиҳабыра рықәҵара ҷыда адкылара. Уи ианыԥшроуп, ҳгәы излаанаго ала, абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа. Апантеон иаиуроуп ареспубликатә ҳәынҭқарратә статус. Уи ахылаԥшра иацу ахарџьқәа аҳәынҭқарратә биуџьет арбаны. Инагӡазароуп уи злахкаау абаатәы гәараанда ахыркәшара иазку аргыларатә усқәа. Ишьақәыргылахароуп апантеон ашҟа инаго иахьа аҿыбгара иаҿу амҩа. Апантеон ахьчареи ахылаԥшреи ирызку уаҟа иаартхароуп Аԥсны аҩныҵҟа аусқәа рминистр иатәу уахгьы-ҽынгьы аус зуа ахьчаратә пункт, уи азын араҟа ахыбра ҷыда ргыланы. Ашәҟәыҩҩцәеи ауаажәларратә усзуҩцәеи рпантеон зегь рыла ианышьақәыргылалак ашьҭахь, уи атуристцәа зҭаауа акультуратә хәышҭаарақәа рхыԥхьаӡара иалаҵазар ахәҭоуп. Аилатәара иалахәыз Аҟәа аҩнуҵҟатәи аусқәа рнапхгара ахаҭарнак иҳәеит лассы ауаажәларра ишрыларҳәо ацәгьоуцәа рхаҭарақәа. Уи азы Аԥсны атәылахьчара аминистр инапынҵала иҷыдоу ахылаԥшра аҭаны аусурақәа мҩаԥыргоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Абаза ТВ.